pido constitutional long ke jokpon tang Harokre sirkebra trokebra sirkeb aningkan articles 244A state within state kilongya jakong Karbi Anglong Lapen NC Hills as a district lahinia district aphan itum hanagi piling arondo labang soron kilong nang jipinian ningkan phokebra ke thom pleng tang lo nang itum matha ilitum theglong lo inod amunit arta ilitum non a lifespan ilitum non ningkan phokeb trokeb ang par leun sita ilitum hemprek kilong ninga aningkan laki ningkan phokeb raket thom non par tang lo lasinon labang so a national party atum ilitum hananga chubai non anta ningkan phokeb raket thom dam anta ilikman ington telang tangte ington telang pulo tangte ilitum cedan nunde nang poma ilitum kilong chi a hemprek labang so hemprek ilitum chohang gunde det ing samri do klipoma yong silitum dodon klip ji pulo tangte ilitum non het jong emek renglor Tripura akhe tum han itum tegan long tanglo Tripura akhe tum han a state bang pidet lo alang itum han autonomous mate 6 sidula jakong bang ke rak dun check mate 6 sidula jakong penadak pachari long pame medet ama non Tripura long bang ke alang itum hemprek long hod bang ke alang itum loksi 80% Tripuri atum seladak ame thanga det kachari non kachiplang thu bang ke ada Tripuri atum non Hai ingkoi ne ingkoi raisi lan bak sinon alang tum duchot lasi laso ka phere meme ang thek du kok si litum APHLC pen bangke labang so asai litum ke chengponang mas rally ilitum kupine town lang hempi town magali gadi dagi sia rong gadi lason thak taksi ilitum Chinthong sing doloi ta rong lo duaram la sevdhu na klam long ta rong lo town dalilo lapen amri ang panay hala dakta itum town dali rong ar lulo no na bangke APSLC atum aprang japon si rong asor atok anu tame nang bardun loje itum kinangi hemprek che hang chu matik lo busitum non pangcheng tilo RSS act thôi RSS act thôi jai ka tar long live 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 Karbi Anglong Autonomous Council apen de Mahasau Autonomous Council lahini Autonomous Council aphan bangke ha 1969 pensi itum phan Autonomous State Articles 244A labang so ajak kong kel tum hala so silitun constitution long edlo amat laso bang implement high head that government of India tum lapen state government atum tai tum phan nang chirap dun de laso lam silitun pinidang mas rally Chinthong a constituency long bang itum ke dunang lo lason thak thak sinil tum do bom lo ke damtang pinian ke nithom ke pleng lo nil tum non another constituency proxy bang ni tum hala ka pleng in dolang lasi laso a message ni tum rong rupatum non hemprek kenang wegji pu aningar lupen cetok proof pen atum ke rong rupar lu sirat atum do ha town an yugali ha Delhi city long gali ha Dispura city long gali lasi hemprek kenang ji weg atum ke rong rup long sido pini tum la so a movement la ke itum APSLC pen le kapang tangret pu gali lo rat atum a methang a jakong benang tudun si la so bangke nang citodun lasi la so rong rup habit haram itum karbia rat atum khasi atum janti atum ke do andum tapini nang citodun nang kok lo habit pen tame nang bar lo hemprek bangke itum na hanang pivek nang pubusi non itum ningkan hokeb raket thom pleng tang lo andai the government of India itum hanang langle sitanon Eastern Nagaland aphan Kamatapur aphan Kacharalong semi secretariat aphan bangke hala government atum hala bangke kipilok lasi tum hanang panungku ko lam bangke ilitum le methang dak pen ilitum hang taramre
government aphan itum chohang khete lake itum phan ke thie dung kisung bang non France itum kisung thulang la son thak si la bangso rally long li tum phan district administration la pen CRPF atum Assam police atum itum hana pa siksak don arni wang na pachimit me la so long bangke nilitum puingtung lake ilitum phan hemprek kapahang hai he det je phan ki duk wok arat atum phan aning pan su se kapa biben pacha harja ka he det je phan silatum police atum phan nang toy sila bongo sena BJP RSS atum la bangke tum mana pating kheng din sida APSLC songja tum Phere APSLC long ki do rat tribal atum Phere si la bangso asai pinian ingdeng ke thom constituency ke thom long pachun pondet le lalo lapen la administration tu nang pulo je Meghalaya long non assembly election upon campaigning do bom la sila dak bangke nang tum democratic protest ta do long le busitum hanang pulo election commission ben si lo nang kilo busitum hanang kham pachilo SP atum magistrate atum sita nitum APSLC atum hang lo approval alu tanang paklang thek the lapen Assam long la election ki do tak pura tum non vircho mesen lo malake non Assam model long ta karbi inglong aso tum virdun cho long recap si jorthu la ke Assam model mesen lo ma la son thor model si Meghalaya long ta ke poni phanon Amit Shah bang ningji kangdet le la sini tum karbi anglong pen Assam pen Meghalaya ra karbi tum phan amen tum dak pen piniani pachini lo nitum la ke chekroi dunde BJP atum itum phan dake thang nang ke lang tawe nitum phan la ke nang deprive lok nitum la identity crisis nang bi phan identity nang pa weye phan lok sinang ke claim bu sinitum pinidak Meghalaya ra karbi ra akhasi atum phan anda nitum chinung rilo na nitum regional party phan se election tamme pahai nang vote bidunai busi nitum chopil administration democracy ke people ne tum boy administration democracy breaking ne tum boy lalo la si non la dap jin thong ha war long swalo song tum sitami ning je thepet pen si ili tum kam klem tu nang po labang swa song heno ili tum phan ahok pet ili tum phan nang ke japon song lo labang swa song heno hemprek ke ban jia song lo ili tum jong si hemprek jong si tum ili tum long le pulote la swa song long jong si hemprek palong dun de che song dun de pulote ili tum kisung krong ke duji athe ili tum ke Bihar le dam ta ili tum ke tumatin gali ba pine nane Bangladesh ho nane Bangalore ho la hai le dam tumatin gali itum ke chiji dithe se tame dak heno ili tum ke karbiang long heno itum ke chiji rengji tala dak heno la si tum so lo song se tame here nang ne che song tum thip nang ji lalo nili hin ban ke so lo tum han chuning rika Australia la bangso ke pa do rat na chite do na mangi ning sampik lo athe chin thong rat phan isinili message pi kai bangal han lo patwe nili phan dak chin thong ben dirta nang pelam bangke la ke ningduk me melam lo police tum nang tu meeting nun ripu ko bangso lo pen lo nang ke ha la ke democracy aron karkan binong mati di dak India ke tum freedom of speech pi tum mangi ganatantra adhikar pi tum han nang karkan lo bang lasinang tum police tum le nang thers nang tu Phere police tum ta aron ke la ke sibelo police to tum rong arat tu aron kapte ken hokta tokte CRPC long ta tokte lo Indiana constitution long ta tokte je police tum aron kapre magistrate tum aron kapre pu na hokta tokte jong silang tum jong sila bangso nang tum meeting dolong le pu kolo bangso lo pele tum nang baklang nang kokpo nasi chin thong arat nang tum Phere not bangke Phere nang tum police afanta police tuman karju nai nang tum ni tumhan meeting dunri pu meeting dolong le pu ko bangso lo tumhan kagos nampak lang aprang sinang tumhan ngocin thongarap Phere yang nelu non ke Phere den dak nelu khala so por ke tum dak nelu itumhan la son pe nang ke Phere pen lok itum ningkan toxic ke itum hemprek ke hang tanang ber ili tum aswang ji raphan kapat thi bang bongo sena reses nam ka chenne kana itum pini chesong idelo kente khala so nang ber polo kente la sinang le tum mathanang ji non la hai a polisi kala ke RSS bongo sena tumsi toida komane na tumchi ni la tum kopilo ne police ne kaline kala ne bongo sena ne RSS ne thang thek thek achoya tum chin choida thek achoya chin choi thek la tum police achoya tum chin choi thek RSS tum ge athe apen se tum khaki gente kalima utha ni apen wasi khaki gente la tum ke nang tum langoi
a choi masi la pen si khaki along pen si kali mutha ni pen ke bang nang tum hem rich o book dead long rich rai kom nang jit pusi nang tum ta pinilan kamat hak hek pot ni tum central committee pen same nang tum han churo lo apen chin thongara pandai si message lo ke bang ji MP election ke APSLC pen ka prek bang ke tum langdam nang nelu kelang nai ge jai katha komal jai katha tum non bukina ko lan cholo